wawazifumu lero ndabwera ndi trending news yokhuzana ndi India komanso Nigeria. India ndi Nigeria akulimbana, akukangana chifukwa cha mafilimu. Akuti anthu aku Nigeria amabera mafilimu aku India. Ende ndizoona, ndikuonetsani filimu imene apangisa zonsenzi. Anthu aku India anaonera filimu iyi, Guardian Angel. Atayiona filimu imeneyi anatutumuka chifukwa kuti filimu imeneyi ndi yawo, si aku Nigeria. Anthu aku Nigeria anabera filimu imeneyi. Filimu imeneyi ya original ndi Hatia, inachidwira mu chaka cha 1988, ndipo amene anachita ndi Govinda Sir mophatikizana ndi Anupama Kher. Anupama Kher ndi amene anali opunduka. Kamwana kaja kanali aka, chitonda anali Adawa. Munthu amene anabwera kuzaba mwana uja anali John Levy, ndi amene anapita kokaba mwana. Amene akanena zoti mwana akasangalala amanditchula daddy, koma mwana uja anali osayankhula. Chimodzimodzinso mu filimu ya Ramsey Noah anayikanso sini imeneyi. Sini imeneyi amene anaplaya ndi John Levy. Ndataona filimu imeneyi anatutumuka, zikhala bwanji, filimu ndi yathu, china chilichonse ndi chathu, even kundende kucha china chilichonse ndi chawo. Anangoyipanga copy and paste. Kenako anasumira a Bollywood, anasumira Nollywood kuti mutibera mafilimu athu. Then drama zimene inapanga filimu imeneyi afuna half. Then Nollywood ifunika ilipire ku Bollywood. Ndipo filimu ya original iyi amene anapanga produce ndi Mr. Kuma. Anthu aku Nigeria anangobera china chilichonse. Lero azifumu ndi pano anthu akulimbana. Then mafuna nkhani imeneyi kuti nanunso muidziwe. Ndiyikaso linki ya video ya original kuti anthu ena akinga mufuna kuonera monga tikuyonera. Ilinso ndi subtitle. Yeah.